бастауы ыстық я, біз құрақпыз ата ана бір дария, ғылым білген ғалымда тағзым етер, отбасы ошақ қасы ол жания, том тарихты ақтарсаң, абай өскен, шаңырақтан жылылық желді ескен, тәрбие мен бірліктің туы биік, татулық шықпасыншы үнеместен. Мен Батырбек Әбісет Меңдібекұлы, 5-ші сынып оқушысымын. Біз атам Сәтбергенов Батырбектің ұрпақтарымыз. Атам Сәтбергенов Батырбек мал дәрігері болған. Әжем Қабдықалықова Қамида балабақшада бала күтуші болған. Ата жемнің 10 баласының 8-шісі менің әкем Сәтбергенов Меңдібек Батырбекұлы. Әкем теңіз кешенінде жұмыс жасайды. Анам Махимова Вера, Мүбәрәк қызы, Қарашылы атындағы Сарайшық орта мектебінде жұмыс жасайды. Менің ағам екі апам және бір қарындасым бар.